Moie Kanner, hei si mer erëm bei Sicona Kids. Dës Woch zum Thema Natur, eng Plaz fir sech ze erhuelen, weisen ech iech puer Spiller am Bësch. De Bësch ass e Liewesraum fir vill Déieren a Planzen. D'Déiere gi mat Rou gelooss wann ech giff Kanner, an d'Planzen zertrampele mer net. Wann der am Bësch spillt Kanner, hutt der besser ëmmer eng laang Box unzedoen, fest Schung a laang Äerm wéinst den Zecken. Der doheem sidd, loosst Äech wannechglift vun Ären Elteren oder kuckt selwer ob keng Zecken un Iech sëtzen. Wann Iech Zecken, wann Zecken un Iech sëtzen, wannechglift nëmme vun Elterendeeler oder vun erwuesse Leit rauszéie loossen. Lo weisen ech Iech mol puer Spiller, déi Dir alleng oder zesummen am Bësch kënnt maachen. Wéi zum Beispill iwwert ee Bamstamm balancéieren. Kanner, der kënnt zesummen eng Hütt bauen an de Bësch oder e Bëschcanapé oder einfach emol nëmme Verstoppes oder Fänkes spillen oder sech einfach mol bei e Bam sëtzen an nolauschteren an ronderëm mol kucken, wat alles am Bësch ass. Um Bam oder um Buedem. Bësch gëtt et ganz vill ze entdecken. Dir wäert gesi Kanner, an der Natur kann ee ganz vill Spaass hunn. Wéi der gesitt kann ee sech am Bësch ganz gutt amuséieren. Der kënnt Hütte bauen, mat de Bengele spillen, Fänkes oder Verstoppes spillen oder sech einfach mol dohinner sëtzen an nolauschteren oder d'Déieren ronderëm kucken oder d'Planze méi genau ënnert d'Lupp huelen. Der kënnt awer och Schaukele bauen am Bësch oder Vullennäschter. Muer weist iech d'Sylvie wéi ee Spaass kann hunn ouni Material. Äddi Kanner!